Үтүө күнүн күндү доҕоттор, мин аатым Күн Кыыма. Бүгүҥҥү видеоҕа кыбытык туһунан кэпсэтиэхпит. Үксүгүт бу набору ылан, кыбытык наборун ылан бу видеоҕа кэлбит буолуоххутун сөп. Ол эрэн бу каналга биһиги манна ылтан ордук мин маастардары, айар-тутар дьону кытта кыттары көрсөммүн интервью ылабын. Онно бэйэм эмиэ ииһи интириэһиргиир, иискэ ыстаҕас буоламмын үксүн бу хахалыы творчествоны олус сэҥээрэбин. Онон каналбар бастакы кыбытыкпын тикпитим туһунан видео баар, ону киирэн көрүөххүтүн сөп. Ханнык эрэ влогпар манна ссылкатын хаалларыам. Уонна бу былырыыҥҥыттан, былырыын диэн да буолар да, билигин уже бу хаҥа жыл буолаары турар. Бу аҕыйах кэм иһигэр бу маннык чаппараах тигэ сылдьабын. Чаппараах тигэ сылдьабын. Уонна бу набору оҥороммун, тоҕо эрэ идея кэлбитэ бу маннык туох баар лайфхактары, кыбытыкка сыһыаннаах лайфхактары барытын биир видеоҕа түмэн, чой баайтык дьоннор көрөн олороннор, бу набору ылан бараннар, дьиэлэригэр тигэн хаалыылларыгар диэн идея кэлбитэ. Онон ол идеябын бу олоххо киллэрээрибин эһиэхэ кэпсии олоробун. Бастаан бу набор туһунан кэпсиэм. Баҕар хорутааччыларым эмиэ маннык набор ылыаххытын баҕарыаххыт. Манна ссылка туох видеолар атыаранна туох хаалларыам дии ссылкабын. Онон киирэн билсэҥҥит ылаарыҥ. Бу наборга хэттэ өҥнөөх бу курдук сукно бэлэмнээтим сэ. Сукно бэлэмнээтим. Оннук. Аха, манна 100 сантиметрдаах квадраттары бу курдук быстылаатым. Уонна туох өҥүнэн диэххэ, айылҕа өҥнөрүнэн бу курдук хэттэ өҥнөөх уонна дублерин, уонна флизелин киирэ сылдьар сөп. Дублерин, флизелин, хэттэ өҥ сукно, кыбытыктыырбытыгар туттар иҥнэбит набора, манна хүрбэ биэс иҥнэ баар. Уонна бу курдук сап. Сап буоллаҕына дьиҥэ кыбытык өҥүнэн буолуохтаах эрээри бу ыллыбыт таһаҕалыыр бу курдук гына биир араас өҥнөөх үксүгэр маҕан хаптары угаттаатым сөп. Бу маннык набор эһиги илдьэ сылдьаҥҥыт. Мин маннык косметичкалаахпын кыбытыкка. Мусс бренд киэнэ. Мусс 20 диэн дии. Онно кинилэр бу кыбыт туохпар косметичкабар укта сылдьаммын туохха дьиэбэр да буоллун, уочаракка ханна эрэ бардахпына бэйэбин кытта илдьэ сылдьабын уонна ханна баҕар хостоон ыламмын тигэн киирэн барабын. Кыбытык буоллаҕына мобильный иис диэн ааттыыбын. Бу курдук маннык ылан бэлэмнэммитим бэйэм. Онон укта сылдьаммын ханна баҕар олороммун тигиэхпин сөп диэн. Сөп. Урут олох хайыыр этим. Бу традиционно истин наһаа куттанар этим мин сөп. Онтон билигин буллаҕына бу туох каналбар дьону кытта билсэммин, көрөммүн, наһаа кутталаһуох эбит диэммин. Аан бастаан былырыын олбох тикпитим, бастык олбохпун тикпитим, ол олбохпун тигэрбэр манна эмиэ хандарылын тикпит интервьюбут баар, ол онно иккиэн олороммут тикпиппит. Онно туох даҕаны мастер-классын барбаккабын, бэйэм били илиим хайдах барарынан диэбит курдук тиктэҕим дии. Онно сиигин курдук сантиметр аҥара этэ, 0,5 миллиметр. Билиҥҥи сииктерим буллаҕына бу маннык хаптаҕай. Хаптаҕай уонна бу 1-2 миллиметр курдук буоларса. Аны бу урукку сиикпин кытта холоотоххо олох атын хартыына диэххэ наада. Ол иһин билигин бу маннык сииги тигэргэ, маннык хаптаҕай сииги тигэргэ чараас гына ыраас иис оҥорорбутугар туох лайфхактары туһаналлар эбитий маастардар хайдах инструменнары туһанар эбиттэрий диэммит бүгүн барытын бу выпуска көрүөххүтүн сөп. Так, инструменнар диэн барам инструменнартан хаҕалыам. Бу холобур Дария Семеновнаҕа мастер-класс сылдьыбытым, оны хаамай улахан хүбэтэ буллаҕына кини маннык тугу хүбэлээбитэ миэхэ. Резак, бу кумааҕы резага дьиҥэ, кумааҕы резага. Уонна бэйэтэ мааттаах курдук. Мааттаах, маат буллаҕына самовосстанавливающийся диэн бу маннык туох хобби маҕаһыыннартан ылыаххытын сөп. Эбэтэр акварель маҕаһыыҥҥа баар. Акварель маҕаһыын реклама төлөөбөтөҕө, к сожалению. Ол эрээри онно тиийэн ылыаххытын сөп бу курдук. Балтарааттан где-то 2000 диэри примерно ханалаах. Скидкаланыаххытын иһин сөп дии. Бу резагынан туттабыт уонна буллаҕына били туох диэн дисковый нож диэн баар дии. Оннугунан туһаныахха сөп. Дисковый нож уонна бу маннык көннөрү маат мааттар буллаҕына эмиэ араас размердаахтар ханнык баҕар иистэнэр маҕаһыыннарга, хобби маҕаһыыннарга аратланаллар. Дисковый нож суох буллаҕына резагынан уонна бу маннык тимир линейканан туһаныахха сөп. Ону таһынан, ото бу иистэнэр улахан иҥнэнэн туһанахха сөп, улахан деталлары холобур кырыйарга дии. Уонна Кыбытыкпытын бэйэтин кырыйарбытыгар, тигэн бүтэн бараммыт кырыйарбытыгар маннык хинньигэс кыптыйа хүбэлииллэр хөп, бу курдук хинньигэс, онно кыра маннык туохтаах кылгас. Мин буллаҕына бэйэбин кытта илдьэ сылдьарбар маникюрна кыптыйы, маннык кып-кырачаан курдук. Маннык эмиэ туһаныахха. Уонна саппыт буоллаҕына дортак диэн сабыт өтөн хүбэлииллэр. Бу курдук кини ыйыллыбат игин, уонна хайаабат. Слоиска деген сөп, дортак. Онно буоллаҕына бу наметкалыырга мин бэйэм личный рекомендациям диэххэ, наметкалыырга маннык туохтары туттуохха сөп. Водорастворимая нить диэн баар. Бу алаата паардаатахха ылан бүтэн хаалар хап баар. Оннук кытта айыллыбыт. Бу манан көрдөрүөҕүм хайдах туһанарбын. Уонна иҥнэбит. Аха, иҥнэбит буоллаҕына хаамай хүрүнэ чараас сиик буоларыгар иҥнэбит, иҥнигэс буолуохтаах. Төһөнөн иҥнигэс иннинэн тигэбит, оччонон сиикпит аккуратнай уонна туох буолар. Бу оҕуруо иннэтин тутталлар. Уоннаах, 11-дээх иннин туттуохха сөп. Манна наборугар хүрбэттэн тахха остука киирэ сылдьар. Ону төһөнөн хинньигэс иҥнэлээхин, оччонон чараас сииктээх буолар эбит кыбытык. Сөп. Билин буллаҕына тохтора кэпсиэм дии. Бу таҥаспытын холобур дьүөрэлиирбитигэр, өҥү дьүһүнү дьүөрэлииргэ айылҕаҕа баар курдук өҥнөрү маннык туттабын мин. Охсунан били көрдөххө наҕаны дии. Урукку оҥоһуктарга көрдөххө уонна маастардар оҥоһуктарга көрдөххө айылҕа өҥө үчүгэй баайтык бэйэ-бэйэтин кытта дьүөрэлэһэр. Кыбытыга буллаҕына, контрастнай буоллаҕына ордук үчүгэйдик көстөр. Контрастнай буоллаҕына бу өҥнөр үчүгэй баайтык били бэйэ-бэйэлэрин кытта маннык оонньоһоллор. Уонна туох диэн баар, холобур, үксүн урукку ииһи көрдөххө, урукку былыргы иистэри көрдөххө буллаҕына кыһыл өҥү киллэрэллэр эбит сөп, өбүгэлэрбит. Ол буллаҕына туох диэн, били усанын кыһыл өҥү туохха тутталлар, эм курдук туһаналлар дии биһи өбүгэлэрбит уонна хайыыр кыһыл өҥ хаххалыыр, харыстыыр, куһаҕан тыынтан араҥаччылыыр диэн значениелаах. Эбэтэр кыһылы, эбэтэр маҕаны тутталлар. Маҕан эмиэ оннук сы. Ыраастыыр уонна арчылыыр диэн туохтаах значениелаах. Онон бу буллаҕына бэйэм туохпуттан хаалбыт бастаан били эскиэһэ хуохайын оҥорбутум мин ол иһин хайдах тахсарынан бу курдук эбии оҥорон испитим ону бастаан бу бандыктарын киллэриэхпин баҕарбытым ону бу хаалбыт тохторбун көрдөрөбүн сөп ону билигин эмиэ хабаар деталларбын эмиэ тигэн көрдөрүөм бу холобур маннык сочетание буолуон сөп Үксүн ото бу кымырдаҕас ойуу диэн баар дии. Треугольниктары холбоотоххо кымырдаҕас ойуу диэн баар. Бу маннык квадраттары холбоотохпутуна маннык ромбиктар тахсыахтарын сөп курдук. Маннык квадраттар. Уонна өссө бу маннык же оҥорон холобур эбии халҕаан маннык биэс харах айын таһарыахпытын сөп курдук. Биэс харах таһаарыахпытын сөп, хаахымат таһаарыахпытын сөп, хайа ойуутун таһаарыахпытын сөп. Араас үксүн геометрическай формалар тутталлар. Онон мастер-класспытын аҕалыыбыт. Аан бастаан буоллаҕына тохтуубут. Таҥаспыт буоллаҕына дублируйданар дии. Дублируйданар диэн буоллаҕына тохтунар. Холобур, таҥас билэрбит курдук тохтуур. Биир өттүнэн уунар дии. Маннык туттахпытына холобур кини ууммат көнөтүк буордук сылдьар дии. Онтон бу маннык туоратынан туттахпытына бу курдук уунар. Аны кыбытыкпытын бу уунар өттүнэн бу курдук подтердон 5 градуһунан бу курдук быһыахтаахпыт. Быһыдьаллар. Бу төрдөн 5, манна маҕан көстүбэт эбит быһыдьар. Төрдөн 5. Онтон бу туохпутун, деталларбытын бэйэлэрин буоллаҕына биһи дублируйдааммыт, дублируйдаатахпытына кинилэр маннык халбаҥнаабаттар. Холобур, треугольникин быстахпытына устатынан, бэйэтинэн ырыттаҕына устатынан бу курдук уунан хаалан сөп кини. Ону ол уумматын курдук гына маннык флизелин эбэтэр дублерин диэн ыламмыт сыһыарабыт. Бу буоллаҕына бэйэтэ клейдаах материаллар. Маны өтүүктээн, билигин өтүүккэ эмиэ барыахпыт. Бу курдук таҥаспытыгар холобур барытын бу курдук буолбакка эрэ төһөнү наадыйарбытын бу кырыйан ылыахпытын сөптүү материалбытыттан. Уонна ол онно ыламмыт өтүүгүнэн уонча күндэ улахан уокка буолбакка орто уокка туруоран бараммыт уонча күндэ туруорабыт. Ол туруораммыт маны ууннарбаппыт өтүүкпүтүн көннөрү уурабыт эрэ пресс курдук ыламмыт. Оччоҕуна материалбыт бу клей була ууллар уонна материалга сыстан хаалар. Бу бэйэ-бэйэтигэр холбуур таҥастарбыт бары дублериннаахтар. Манна көрүөххүтүн сөп. Дублериннаахтар. Онтон бу кыбытыкпыт дублерина оһох быһыллар бу холобур. Билигин оһох бэйэтинэн быһыллар 4-5 градуһунан. Үрдүгэр бу туохпутун клейдаах өттүтүн сыһырар өттүбүтүгэр маны таҥаспытыгар уураммыт курдук уурдубут, хаба уурдубут. Уонна өтүүкпүтүн ууннарбаккабыт эрэ көннөрөбү курдук уурабыт. Улахаҥҥа наһаа улахаҥҥа турар эбит. Манна бу курдук туруораммыт уонча күндэ тутабыт. Биир, икки, үс, түөрт, Уонна бу көрөр курдук өтүктээбит сыстыбыт, өтүктээбэтэхирбит сыстыбатах дии. Ол иһин бу маннык ылан туруоран бараммыт өссө биирдэ уурабыт. Эмиэ ууннарбаккабыт эрэ. Уонна өссө биирдэ курдук. Бу буолла сыһынна барыта. Билигин маны ыламмыт уже кырыйыахпытын сөп. Маны быһарбытын көрдөрүөм. Материалбытын бөтүктээтибит. Билигин бу резага хайдах туһанарбын көрдөрүөм. Резакка буллаҕына таҥаспытын буллаҕына боттунан уурабыт дии. Бу ууммат өттүгэн. Холобур билигин бу кытыыбын тэҥниэҕим. Кытыыбын тэҥниирбэр бу линейкаҕа бу курдук маатка ууран бараммын бу биир илиибинэн линейкабын баттыыбын, биир илиибинэн бу быһахпын хамнатабын. Ол хамнатарбар быһахпын буоллаҕына линейкам хамныахтаах уонна быһахпын баттаан бараммын хайыыбын быһабын. Маннык гыннахпына бу быһыллан кэллэ. Уонна билигин мин холобур үстүү сантиметрдаах үс сантиметр гына полоска кырыйам. Ол полоскабыттан үстүү сантиметрдаах квадраттар оҥоруоҕум. Бу көрөбүт. Биир, икки, үс быһынньар. Линейкабыт кытыытынан быһар быһахпыт. Линейкабын баттыыбын, быһахпын баттыыбын. Бу буолла. Бу хите быспатаҕын ыламмын кыптыйынан көмөлөһүннэрэбин. Бу полоскаттан билигин квадратиктар оҥоруохпут. Квадраппын эмиэ тэҥнээн кээһиэм кытыытын. Уонна ууран тураммын үстүү сантиметрдаах квадраттары быһабын. Өссө аллараа түһэбин. Үс сантиметр. Бу курдук быһыллар. Маннык быһаҕынан. Эбэтэр линейканнан уонна тугунан резагынан эмиэ гынахха сөп дии. Линейканан резагынан гынар буоллахпытына биһиэхэ ручка наада. Манна маҕан гелевая ручка барсар. Уонна тас өттүттэн курдук. Үс Көстүбэт да. Камера көстүбэтэ ол миэхэ бэк кыратык көстөр. Тибо манан лейкабынан эмиэ туохпунан туһаныахпын сөп дии. Маатпынан маннык гынан бараммын баттаан тураммын эмиэ Манна көрөргө курдук бу таҥаспыт хамнаан хаалар дии. Иһин кыптыйынан эмиэ бу курдук көнөтүк быһахха сөп. Анчар Хаамай хүрүнэ диэн бу деталларбыт бары тэбистэн буолуохтаахтар сөп. Тэбистэн холобур мин эһиэхэ бу араас методы көрдөрөөрүбүн араастаан быстым дии. Аны холобур биир методы талан бараҥҥыт бэйэҕит хайдах тохтургутунан, быһаргытынан тэбистэн гына деталларгыт тэбистэн буоллахтарына тигэргэ олус туох буолар, судургу буолар. Деталлар бары тэбистэн размердаах, тэҥ туохтаах буоллахтарына киһи ыллыы-ыллыы тигэр диэххэ. Дьэ мин үксүн бу резакпынан туһанабын. Түргэн даҕаны уонна били бу холобур маатка ууран турдаххына размердарыҥ барыта көстөн тураллар. Туһанарбын ордоробун. Быһары көрдөрдүм. Уонна билигин кыбытыкпытын бэйэтин быһыахпыт. Бу кыбытык буоллаҕына, төрдөн 5 градуһунан быһыллар диэтибиттии. Ону хайа өттүнэн хлор бу треугольникка, квадратка көрдөрөр эбит буоллахха, маннык хайа өттүнэн диэтэххитинэ, маннык тутан көрөбүппэт да, оннук бу курдук гыннахпытына ууммат, маннык гыннахпытына ууммат. Уонна деталь эбэһэт квадрат буолбакка эрэ араас быһыылаах буолан сөп буоллаҕа дии таҥас ордуга эгин онно бэрэбиэркэлиирбитигэр манныккынан бэрэбиэркэлиэхпитин сөп эбэтэр буоллаҕына бу таҥас бэйэтин ойуутун көрөбүт ойуутун көрөбүт уонна бу кини маннык устатынан курдук барар дии переплетениета көстөр ол переплетениеттан маннык төрдүн 5 градус буолуохтаах төрдүн 5 градус буду диагонально уонна ол өттүнэн уунар кини ол иһин бу эрдэттэн уже быһыллыбыт Олор треугольник курдук уонна тутан көрдөхпүтүнэ эмиэ бу манан ууммат, ууммат, маннык ордук уунар. Көрдүгүт? Ол иһин бу төрдүн 5 градуспутунан ааламмыт туох быһабыт. Халыҥ соҕус гына быһар ордук сөп. Халыҥ соҕус гынан баран хаста төгүл туттарга удобнай. Балтараа айын сантиметр гына. Биир маны бэйэҕит хайыаххытын сөп. Бастаан холобур биир сантиметр быһан бараҥҥыт хайдах эбитий диэҥҥит туһанан көрүөххүтүн сөп, арыый улахан эмиэ ылыаххытын сөп. Маны баран иһэҕин курдук. Ити быспатаҕына маннык кыптыйынан көрмөлөөн эрэбит. Кыптыйынан бэйэтинэн кырыйахпытын сөп курдук. Эмиэ туттабыт. Так, бу быстыбыт. Бу быһары көрдөрдүм дии. Мин билигин эһиэхэ деталлары, маннык улахан оҕус деталларга көрдөрүөм. Уонна контрастный ылыахпын наада, үчүгэйдик көстөрүн курдук гына. Холор дублерин буоллаҕына туох туохтаах буолан бу маннык переплетениелаах буолан үчүгэйдик көстүбэт буолуон сөп. Ол иһин буоллаҕына флизелины бэйэҕэ көрөҕүт. Кыбытыккыт хайдах өҥнөөҕүттэн уонна бу флизелины туттуннаххына манна үчүгэйдик ордук көстөр. Дьэ үчүгэйдик көстөрүн гына маннык бу үс сантиметрдаахпын гына. Чоҕуна мин эбии үс сантиметрдаах быһыахпын наада тугу эрэ. Дии. Мантан кыччатыам. Үс сантиметр гына. Дум. Туран бараммын үс сантиметр. Уонна бу курдук гынан тигиэхпит. Маннык, онно маннык гына. Маны буоллаҕына олбох кыра деталя буолуон сөп эбэтэр мантан бэйэтинэн курдук иҥнэлик гына тигиэххэ сөп. Иҥнээнньэр гына. Так, арыйхамнаабы курдук да сантиметр. Чэ, били маннык гыныахпыт, онно маҕан кыбытыктыахпыт. Маҕан кыбытыктаан баран, маҕан хабынан көрдөрүөм дии. Маҕан хап көстүө дуу, оһоҕо дуу манна. Эбэтэр кыһыл хапыла бардым. Иҥнэбит. Бу өссө иһинньигэс, уон иккилээхтэн өссө иһинньигэс иҥнэ кэллэ. Уон биирдээх эмиэ барсар. Уон иккилээхтэн өссө иһинньигэс. Маны кыра оҕус гына ылабыт. Икки бүк тутан бараммыт бүүрбэппит. Бүүрбэккэ эбэтэр этигэбит, ол иһин буоллаҕына бу маннык сылдьар. На, тохтуут. Так, өссө биир иҥнэн ылыам уонна көрдөрүөм хайдах иҥнэрэрбин. Аан бастаан тигэргэ, аан бастаан хаҕалыыргытыгар туохтаах закрепка это бу маннык иҥиннэрэн тигэргит ордук туһалаах буолуо сөп аан бастаан. Онтон кэлин уже үөрэммиккитин кэннэ бу манныга суох тигиэххитин сөп. Буоллаҕына ууга уурайыллар хаппын уктум. Ууга буллаҕына хайаан хаалар. Растворяйся гынар хап. Клейтен оҥоһуллуута буолуо дии. Үйэбит хайдан араас материал баар. Бу манна уктум. Уонна бу холобур арый ордор гына тутаҕын сөп. Арый ордор гына. Кытыытыгар уонна бу кытыыларбыт икки деталларбыт бэйэ-бэйэлэрин кытта оруобуна сылдьалларын курдук гына ортотуттан ылан иҥиннэрэн кээһэбин. Аҕаланар сирдэрэ тэбистэн буолла бу. Уонна бүтэр сирдэрэ эмиэ тэбистэн буолар. Кэллэ. Маны ыламмыт иҥиннэрэн кээһэбит. Ортотуттан. Билбэккэбин эрэ курдук кириэн Мандьар. Уонна бу кытыытыттан хаҕалаан тигэбит сөп. Кытыытыттан хаҕалаан тигэрбитигэр кыбытыга буллаҕына өбүгэлэрбит туга суох, бүүрүгэ суох тигэллэр. Бүүрүгэ суох уонна биир эргэ киирэн бараммыт хаста даҕаны тэпсэҥниибит, закрепка курдук оҥоробут. Киирдибит. Уонна төттөрү таары манна киирэбит тахсабыт биир эргэ. Уонна сиикпитин биир тэҥник тардаһатыыбыт барытын. Биир тэҥник тардаһатыыбыт. Онно бу хаамай аҕалыныытыгар ото бу күүскэ тардыллыбыт. Иҥиннэрин курдук гына. Бу иҥиннэ дии санаатым уонна салҕыы барабын. Кэнниттэн холобур бу 2-3 миллиметр курдук тэйэн бараммын маннык гынным. Кэллэ. Онтон бу бу өттүттэн барабын. Шов вперед иголку диэн аттанар баалаах нууччалыыта. Ону блин бу көрөбүт эрэ манна көрдөхпүтүнэ иҥнэбит эрэ киирэрин курдук гына туох хаалларабыт припуск хаалларабыт сөп. Маннык баран иһэбит. Көбүс-көөн түгэннэбит иҥнэбитин. Под углом иин буолбатах. Бу билигин биир маннык сииги көрдөрүөм, онтон иккис туохпун детальбын тигэрбэр атын сиик көрдөрүөм. Бу курдук кыра-кыратык биир тэҥник тарда-тардабыт баран иһэбит. Саппыт икки хос буолан маннык уһатан иһэбит кыра-кыралаан тардаммыт. Уонна биир хос сабынан тиктибит. Бүлүгэ суох, чөтөһүнэн чараастаҕына оччонон сиикпит чараас буолар. Уонна саппыт уһун туохха тиийэр. Элбэх сииккэ тиийэр, уһун сииккэ. Кыһыл сап диэбитим олохабын били көстүбэт дии. Иикпин күүскэ тардар буоламмын баара-суоҕа биллибэт курдук манна өҥө көстүбэт. Маҕан флизелин эбитэ буоллар көстүө эбитэ буола баҕар. Вот они эбит. Уонна бу бүтэр бүтэҕинэ бүтэр бүтүгэр эмиэ курдук закрепка курдук оҥоробут, эмиэ төттөрү-таары биир сиргэ киирэбит тахсабыт. Киирэбит. Тахсабыт элбэхтэ. Уонна түмпэххэ бүтэрэммит ылан кириэн биһэбит. Бииргэ элбэхтэ киирдим. Үс да түөрт да дьиҥэ гыннахха сөп онон страховкаланан арыйа элбэхтэ гынным баһылаах аахпатым. Аха. Небитин саппытын кириэн кэһэбит. Уонна билигин хаамай туох этааппыт буоллаҕына бу саппытын холор көннөрү хабынан уунан уллуот хаппынан тикпит буоллахпытына ламмыт көтөрөн кэһэбит сөп итини Онтон маны үтүктээтэхпитинэ биһиэнэ ууллан хаалыаҕа ол иһин ханнык манна кыһаммаппыт киниэхэ. Уонна билигин хаамай туох этааппыт кыбытыкпытын кырыйааһын буолар. Бу өттүттэн бу көстөһөннөр дии мэһин диэн эп. Билигин кыбытыкпытын кырыйааһын буолар. Кыбытыкпытын кырыйарбытыгар чой баайта бу курдук тарбахпытыгар манык туттубут. Оны тутан бараммыт бу өттүттэн гынам. Бу курдук туттум. Уонна тарбахпытын бигээн тураммыт таҥаспытын кырыйбаккабыт, бу туохпутун кыбытыкпытын эрэ кырыйабыт. Таҥаспытын бу күүскэ баттаан турабыт икки өттүттэн тарбахпытынан. Уонна бу курдук. Хинньигэс чараас иҥнэс кыптый туохха наадатын бу манна көрөргүт буолуо. Холобур чараас буолан чуп-чугас туохпутугар таҥаска чуп-чугас гына кырыйан кэстибиттии. Лишний эмэ кырыйыахха. Аха, уонна билигин бараммыт мантыбытын өтүктүүбүт. Өтүктүүрбүтүгэр бу детальбытын тас өттүттэн бастаан өтүктүүбүт. Паардыыбыт. Онтон ис өттүттэн, үчүгэй өттүттэн тутан барабыт. Маны таҥастыахха сөп. Өтүүк суолайын хаалбатын курдук гына таҥас ууран баран гыныахха сөп. Ну, маннык буолар. Чап-чараас. Детальбыт бу буолла. Билигин иккис бу өттүтүн тигиэҕим уонна атын сиигинэн тигэн көрдөрүөм дии. Атын хаус сиигинэн. Уонна бу кырыйбыппытын мантыбытын иккистээн туттабын. Бу маннык барытын кырыйан кээспэтибит. Бу курдук ойо быһан биспэтибит дии маннык. Ол иһин бу мантыкайбытын халҕыы туттан кэһэбит. Халҕыы туттарбытыгар ылан уурдубут эмиэ. Утарыта уурдубут деталларбытын. Кып-кыратык ордор гына гынныбыт. Бу эмиэ уун ууга иҥиннэрэбит. Көннөрү даһабынан иҥиннэриэххэ сөп. Бу миэхэ буоллаҕына өтүктээтэхпинэ сүтэр хап. Ортотуттан иҥиннэрдибит. Бу буоллаҕына хамнаан хаал тигэрбитигэр деталларбыт хамнаан хаалбатыннар диэммит туттарабыт. Аҕалырбытыгар эмиэ закрепка оҥоробут. Оннук гынан баран бу өттүттэн маннык баттаан туруохпун сөп. Биир өттүн уонна биир эргэ элбэхтэ курдук киирэбит таххабыт. Уонна билигин туохпун көрдөрүөм бу сиигим уратытын көрдөрүөм дии туох уратылааҕын Онно буоллаҕына кэнниттэн киирдим бу олор 2-3 миллиметр курдук да бу киирдим ой уонна бу өттүттэн Бэйэм өттүбүттэн барарбар, тас өттүбүттэн кэлэрбэр көһөн киирдим дии. Бэйэм өттүбүттэн барарбар маннык 4,5 градус курдук анньабын. Уонна бу киирбит жэһирбинэн тахсыахтаахпын в идеале. Өссө бардахпына көстөн иһиэ. Арыйаллараан тигэн көрүөм, эһиэхэ көстөрүн курдук гына. Чугас гыннахпына эмиэ көстүө суоҕа дии. Сиикпин чугас гыннахпына көстүө суоҕа диэн чуть киэҥ оҕус гынан сиикпин бу кэллим. Онно бу таһардым. Так, көстөр дуоҕут. Таһардым. Манна эмиэ бу кэллим. Көнөтүк киирдим. Бу өттүттэн көнөтүк киирэбин. Бэйэм өттүбүттэн төрдүн 5 градус. Маннык гыннаххына сиигиҥ массыына киэнин курдук туҥу буолар. Бу өттүгэр үрүт үрдүгэр үктээбэккэ эрэ баран иһэҕин буоллаа дии. Көстөр дии. Көстөр. Кэллим. Көнөтүк. Онно бу төрдүн 5 градус. Өссө биирдэ бүтүөх-бүтүөр диэри бу курдук баран иһэбит. Бу өттүттэн киирэрбитигэр көнөтүк кэлэбит. Бэйэбит өттүттэн төрдүн 5 градус Тэҥҥэтигэр онно видео устар буолан бэйэм ииспин көрө турабын, онтон умна-умнабын камерам көрөбүн онно фокуһум олох атын сиргэ сылдьар. Монтируйдуурбар үчүгэй кадрдары, фокустаах кадрдары талаһатыаҕым. Маннык төттөрү-таары киирдибит эмиэ. Саппыт, кыбытыкпыт өҥүн кытта тэҥ буолуохтаах. Баар эппэтэҕим буолуох, онно кээспитим буолуо. Эмиэ бу курдук ылабыт, онно кырыйан кээһэбит. Ыллыбыт. Көрөҕүт дии бу кыһыл буолан бу манна бу өттүттэн көстөр. Эһиэхэ көстөр буоллун диэммин гына сатаабытым үчүгэйдик көстүбэт эбит диэн биир хараҥаҕа баайдьар олорор. Гынаммыт чуп-чугас ыламмыт кырыйабыт. Маны эмиэ ойо кырыйан кээспэппит барытын хаалларабыт. Бу буолла. Баарыҥҥы сикпиттэн уратыта диэн буоллаҕына манан үрүт үрдүгэр били үктээбэппит дии. Баарыҥҥы сикпитигэр манан киирэбит, кэнниттэн киирэбит, боттон эмиэ барабыт дии. Ону оннук гыннахпытына били үрүт үрдүгэр ууруллар холобур сиикпит. Онтон манна буоллаҕына 4-5 градус киирдэхпитинэ иккититтэн тэбис-тэҥник курдук барар. Үчүгэйдик көстүбэт буоллаҕына. Баран эмиэ түктүүбүт. Деталларбытын түктээтим. Билигин бу бу маннык холобур икки кыбытыктаах детали холбууру көрдөрүөм дии. Маннык гынарбытыгар биһиги утары таба курдук уурдубут. Онно бу кыбытыктарбыт, муннуктарбыт дии бу. Бу икки муннуктар бэйэ-бэйэлэрин кытта өптүбэһэллэрин курдук гына маннык туттубут. Бу тутан тураммыт, аһаа, кыбытыкпытын маннык киллэрэбит эмиэ. Кыбытык диэн бу 4-5 градуһунан быһыллыбыт быһыыгар таҥас деталлары ыккардыларыгар сылдьар туохпут. Таҥаспыт. Бу маннык тутабыт. Уонна бу тутан тураммыт эмиэ иҥиннэрэбит иҥнэлээх абынан сөп. Иҥиннэрэбит. Онтон холобур бу мин ылбаппын дии. Эһэм аны улаан кырыйан ылаҕыт, кыбытыкпытын, кырыйыахпытын иннинэ. Бу манна ыламмыт бу курдук иҥиннэрдибит. Хамнаабатын диэммит муннукпут дии. Муннукпут хамнаабатын диэн иҥиннэрдибит. Уонна бу манан ортотунан эмиэ бу деталь икки аттынан эмиэ иҥиннэриэхпитин сөп. Ону мин иҥиннэрбэххэ баран көрүөм. Илиибинэн бу курдук көннөрү тутан туруом дии мантан. Уонна эмиэ баарын курдук ылан тигэн кээһэбит. Ортотугар кэллэхпинэ көрдөрүөм. Бу бастаан эмиэ закрепкалыыбыт. Бу кыбытыктарбыт илбээһирдэригэр кэллибит. Бу манна кэлэн бараммыт хайдах гынарбытын көрүҥ эрэ. Киирдибит. Ону бу үрдүнэн таҕыстыбыт дии. Манна икки хос хаста даҕаны барыахпытын сөп. Биирдэрэ буолбакка, биирдэ бардахпытына маннык долгун курдук буолан хаалыан сөп. Билигин бу күүскэ тардабыт маннык. Уонна иккитэ курдук барабыт маннык. Үрдүөһэ дии. Уонна алҕыы баран иһэбит. Гынабыт. Уонна эмиэ кырыйан кээһэбит. Кыйан бараммыт. Курдук көбүс-көнө буолла. Нукпут. Билигин бараммыт маны эмиэ түктүүбүт. Бастаан бу өттүттэн түктүүбүт, оттон бу өттүктэн түктүүбүт. Буолла детальбыт. Кэнниттэн көрүөлэр кэлэллэр. Көрүөлэри эмиэ ити курдук ыламмыт аан бастаан холобур көрүөлэр этигэрбитигэр кыбытыкпытын бу деталларбыт баар сирдэригэр эрэ киллэрдибит Аан бастаан бу иһинньигэс өттүнэн тигилиннэ көрүҥ эрэ. Бу туох ширинатынан бу квадрат ширинатынан устатын тухары курдук кыбытык киллэрилиннэ полоска. Онтон ол кэнниттэн аллараа өттө киниэхэ утары өттүтэ дии ханыылыы. Онтон ол кэнниттэн бу уһуттар кэлэллэр. Бу полоскалар буоллаҕына хайаан даҕаны бу устатынан кээмэйдээн туран буолбакка арый запастаах гына быһабыт уонна бу холобур хаҕаланыытыттан тутан бараммыт хаҕаланыытыгар эмиэ запастаах гына тутан тигиэххитин сөп уонна тигэн бүтэн бараҥҥыт өтүүктээн бүтэн баран көнө гына кырыйаҕыт сөп Ол кырыйан бараҥҥыт, бу уже икки кытыыларын гынныгыт дии, утарыта геннэрин, икки кылгас өттүлэрин гынныгыт, онтон уһун өттүлэрин тигэҕит. Ол уһун өттүлэрин тигэргитигэр көрөҕүт бу сиикпит буоллаҕына манна хонуубут өҥүнэн буолар ордук, тоҕо диэтэр маннык көстө сылдьыан сөп. Хөп. Онтон бу кыбытыкка кыбытык өҥүнэн бараҕыт. Онтон иккис хонуу диэн кэлэр. Бу хонуу диэн күрүөлээһин диэн тоҕо хайыналларый? Күрүө буллаҕына эмиэ туохтаах буолуохтаах хас биирдии туохха аха ииһигэр хайаан даҕаны күрүөлээх, хаһалаах, оһуор бу курдук бэйэтэ маннык бэйэтинэн эрэ сылдьыбат. Кини хайаан да маннык күрүөлэнэр. Өбүгэлэрбит сүөһүлээх им буоланнар бу оннук туох айыллара буолуо дии саныыбын мин. Олор барытын үчүгэйдик. Аны бу көрөрбүт курдук бу бастаан кылгас өттүнэн тигилиннэ дии бу үөһэттэ. Онтон иккис күрүөбүт эмиэ кылгас өттө бу курдук буолар. Холобур бу өттүн маннык кылгас өттүн маннык тигэн бараммыт, бу өттүнэн кылгас өттүн гыммаппыт. Ханыылыы кылгас өттүбүт хайатынан барда, ол онон эмиэ бу курдук сииктэрбит буолаллар. Бу көстөр дии, бу кылгаһа, бу кылгаһа. Онтон уже бу кытыылара тигиллэллэр уоттара. Буоллулар. Треугольниктары тигэрбитигэр эмиэ ити курдук иҥиннэрэммит, хайыыбыт тигэбит. Ортотун булларан бараммыт. Күндү доҕоттор, бу кыһыҥҥы күҥҥэ устубут буоламмын уотум хараҥараары гынна, ол иһин түргэн соҕустук бүтэрэбин. Бу курдук бу деталь бачча кыйбаннык буолла. Халҕыы күрүөлээҥҥит, хаһалааҥҥыт, бу курдук халҕыы дьүөрэлээн, араас өҥү дьүөрэлээҥҥит, мантан иннэлик да гыныаххытын сөп, олбох да гыныаххытын сөп, эбэтэр чаппараах эмиэ гыныаххытын сөп. Миэнэ чаппараах буолан эрэр. Бастаан олбох диэммин тигэн испитим. Онтон чаппараах быкырыкка тыырбыппар наһаа үөрбүтүн иһин чаппараах буолан эрэр. Онон эһиэхэ бу мастер-классы бүтэһигэр диэри көрбүккүтүгэр махтанабын. Бэйэҕитигэр туох эмит туһалаах ылбыккыт буолуо диэн эрэнэбин. Онно эһиги айар тутар үлэҕитигэр ситиһиини баҕарабын. Көрсүөххэ диэри.